Juju bekkunore Jum Sodok Times-or toppettun. Ingreji 8 tarik 2024 Robibar Tripura Chakma Satro Joda Gondasora delar arhaniye Tui Chakma Town Hall gorot class 10 pass gocche porbulokkunore ninei ekkan mannama gojani hola bidi gelo. Sei mannama gojanit uguri habot ajilelak Tripura Chakma Satro Jodar Central Committee-r sobananu Subal Kumar Chakma, Tripura Chakma Satro Jodar sabangi Biren Chakma, Agori Satro Ribeng Jodar hara habideng Subhas Chakma, Satro Jodar Ribeng Jodar sudom habideng Dipok Chakma, Gondasorar Satro Jodar sobananu Shanti Bikash Chakma, Agorir Satro Jodar Ribeng Jodar sudom habideng Milon Bikash Chakma, Agorir Satro Jodar dhormo habideng Doyanando Chakma, Ribeng Jodar Vice President Dhormo Chandra Chakma, somaj balidir ham guriye Roton Bikash Chakma, aro ajilelak Gondasorar Satro Jodar hammo habilun. Bego polim serak jalei holabo pogodang gurilak a porbulokkunore ekjon ekjon guri uguri habot dagi tarar sin porijoy dinei mannama gojei dilak. Sei loge uguri habot bocche gorbagun ekjon ekjon guri dol dol muluk muluk hoda parjar goron. Aro tulo para gora oi mujunge dinot bek porbulokkunore ninei hingiri satro jodabore doromoro gora jai a dol dol side sorsa gora oi. Mujunge dinotte aro dol dol ham siri adot loinei Tripura Chakma Satro Joda doromoro guri ham guri jebo daraj gora jai. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte Jum Sodok Times follow guri ama loge somar bodi thago. Patturu turu.